E toe whatala whātu, Samoa se o atu nupele, ile nei tai au mā tango fia ile lofa maleanga lei o le tua lo tātou tamai langi. Di ialo na ngale lei, di ialo na lofa, ona o le nei aso fau o ia whaupopo yaso lo tātou wola. O le malosi wa i foai o tātou tangata. Ia wā fo ile tātou whatinoina o tātou tiute mawhi au. Ia o ngā luenga mataleni ua ia te tofi tātou te ngā lulue ai. Ia vi ia pēr lona soafpa ia e whaavau. E whatalo whatu ai mūs mal whaasoa e soafa man malo Yesu Keriso. Ila o tau pa ia malo o tau malu Samoa ai. Wo mapaanga uma mūs mal whaasoa ele nei tai au matango fie. Ia o lea ua 15 minute e te aile tu lai fitu. Ile aso tofi le nei aso lua se fulu o November. Lua afe, lua se fulu mali lima fe so le sasa le nei tau sanga a. Sasa nei tau sanga ile yankul ka mo e ali so le ai ua kafu kisimas a. Ya, malo soifua, malo langi ma. Whaaftai tele lau tau longolango, whaaftai lau tau mafuta mai pea, yaso uma le tātou maftanga whale a inga. Maftanga fia, maftanga fia, le ais, le ini meo tutupu, le ais whale tonu, o loo so longa le lei lava mea uma, i le alofa maleanga le lei o le atua, ngaro ka aka, i a kou komenza, ia, o pe au kaulong whau ulo le ingoa o le ave taxi. Ave taxi. Sau ala ave taxi da kou ele mapu o lisod. Ona ia sina se o tātou atunu, ta māmatina matua, o lo ulan mu lampo le whala tapuai, o pāti ta oto mai malu o tau lawa mamota, o le tapua inga mane nofo te talo, ia o alo fo i tātou le au malos. I le whaatino ina o tātou tiute, mo tātou ngaruenga. Au wā lava le tausinga o nei o tātou a inga, ia mai se foi o tātou a inga, o loo whaamuli mai, manofo talo mai Samoa. La inga salevi, a o tau susunga, i whaawhianga inga tau le langi, tau whaletua, mau tau no whaalo, o lau pule lea i le ngalo le nganga whaaftai, i la o tau ngaruenga whai pea, I lea aso ma le aso, au wā lava le tau suina o le puwai o le ola, au wā ni a nganga se tele, mo le atua malona fina ngalo, whaafitai tau tua, whaafitai te talo, ia sanga whaapopo ina pē le atua, le maa losi a o tau sunga, ia wā lo tau whianga iai, ma le ngaluenga fita, e le o se ngaluenga whaingo fie, le tau tosa mai o I lātou, o le a tau au ina pa u atu le vano le ata le oti. Au ne pala lasi atu i le vano le ata le oti. Ai pe tai o la o tonga ruenga. Lea ua manuia ai si o tātou atu no. Ia ma lo lava le ona sai. Ia! Ua vave se tātou whaftai ona e whiololona i tātou mata upu tātou te fia tala noa. O a unga o muso ke koe fia karangoa kui koe ingale o papas tui peitai. Tu ule mea lea e aluloa. E le matango fia si sila Samoa. Leanga o le mea leo vaia kui ai I koe ingale o papas tui. Ua pei ua ia whaasese inga umalava mea uma e tā pena ma whaai unga e whaia e le awhionga I le pāle mia. Ia mara tātou whai ngā malo. Ai ngalo ia papas tui. Ua ia koe whiangua ia le savili. Koe saua anga whiangunga mangongi. Saua pisi yong fōringa. Lea lewi ngolau kala. O mea uma ia nga whaia papas tui. Ai whio lolo la la whionga pāle mia. Ona whai unga e whai
i le nganga mawalalo o le ngangana whaaloalo. A papastui makuapua alwhaingoa ngā mio mo ialau kala. Mo ialau kala. Tātou te whaai uiai le tātou whaasoa i le mata upunga. Ai, tātou a mata i le mata upu peo na lipotia mai ai le aso ana nafi. Asos fulvalu Novema mai le lipoti a le talamua media ia pia. Na maua ai se whailoa inga aloa ia nisi o sui mamalu mai le whainga malo Amerika Samoa. Ma le taitai o sia tātou watunu. Po o le awhionga i le pāle mia Samoa. Le sisunga i le laauli a le mali e toa Forces Polata i vau Forces Smith. Sisila i fo i le ata lea, ia o le latou whailoa inga mātango fiele na o kasi au le leia ngei a ka e se le aloa ia mo tangata alofangia. Alofangia. Ia, o lea whailoa inga, ia o le vala au lia aloa ia lea o la na fionga le palemia. Ina ia aua yatu i le tatalaina aloa ia o le maota fono fou a le palemene o Amerika Samoa e talaina po se aso le masina le nei later this month se aso le masina le nei. Ia matango fia le lato whailoa inga ai atu le lau fonga fia o sui mamalu o le whainga malo ia po sui mamalu o le palemene mai Amerika Samoa. Ia o le latou whailoa inga le na ma le awhionga i le palemia whitwhilia o se o tātou atunu. Ia vala au lia aloa ia ai lana awhionga ina ia aua yatu. I think lana awhionga manisi o le tātou whainga malo kapineta. Ina ia aua yatu i le tatalaina aloa ia o le latou maota fono fou. Lea wha moe tatala i se aso o le whai unga o le masina le nei. Ia, congratulations i le whainga maloa tutuila mamanua. Ia, ua iai fo i se suinga fou i le latou maota fono. Ia po le latou whale fono. Ia o le mea fou, o le mea lau sang. O le mea lau te fia whamawhaina. O le aloa ia. Aloa ia o le tangata e alofa. Tangata e whaalo. Tangata e le whailonga langi. Ia wau keilonga. O se palemia mua leo Samoa ua wala aulia whaapikoa mai lava. Ia ua ia tui i whea foi. I talaina o le mautafono fau ale mautafono le palemene a kukuila mamangua Amerika Samoa. Sa ia iskai minga mga ia i whapea papastui misi ai sea leanga whai o papastui ka kapiko sidi nga vai mo lalo ya kukuila e vai mo lalo lenga whai asa nga papastui ele fea ngai nga ia male senatea kukuila o nga ia fea ngai ma preskengi Amerika o ko inga kangaka nga vai mau lalo e ingo pipilo ye kangaka tulo lava ile mga ia kangaka kusa ole tofi pale mia le sa ia ku e pangar pauanga mea nga mga ia sa ilele e kangaka olong kof pale mia o se upu ile maftanga fa le vai fafo ma tunu mamau ai mai sa ku kuila nga makua e va ai mawala lo ai lava ia koe inga nge e si whainga malo na ia tātou nuu tua o Samoa tasilanga nuu, tasilanga ngana ai paule esenga o Amerika Samoa o lo i lalo o le pulenga ale malo tele Amerika ia le na ma na ia na wha moe wala au li ai ia tonu a sa wanoa fo ina
e whātau nuu ai loa le malanga le tātou vaenga whau whaile na fuafua mo Amerika e le whainga pāro. Ka, whea koe fwoi. Fefe e la ai o umari whaas. Ma tā utia. Ia, manuia lo al whaiva, manuia lo ala atu i lau whionga i le pālemia. Ia wā fo le nā wha moe aloa ia o le wha moe tau o loa. Au alo awa i atu i le wha moe ale motu sai na i o tātou uso i Amerika Samoa. Ia, manuia fo i le wha moe ale malo Amerika Samoa. Ia wā fo whataunu ino la tu wha moe tala ino la tu motofono fau. Wha manuia le atua. O a unga makua i kia la ingi kai au ingula o kofi fafa. Ai sakia kula Facebook. Au wa ai tustu singa lea le tusi ale Jaws. Pol whalapo tonga tustala i Samoa. Lea na wha apea sa moni na atu ila na whionga i Palemia. Nganga o kango kua kālo mala post nunga Facebook. Makua i o ingo ai lava. Ile whaangukunkulua. Whaangukunkulua o le Jaws. Upu moni anga i kaunga kuu iai. Au tala ngona. Ele o awhia umakangaka. Ai ka ngaka whaangukunkulua le iai kokongu i le Jaws. Ai maisa ngaka lo kipi. O leska ngaka lea piko siling whaangukunkulua pese ngaka, snake. Snake whaanga le solo aku i. O whai unga lako kusi. Lai a mai e lako ku a lalo i la whionga Palemia. E toi sa saa le whao. Toi liu se tau wha. O la le winga lako kuskusinga ngā li Jaws. La le winga. Toi sa saa le whao koi liu sko wha. Oi le sa mo observa la Oi le sa mo observa. Ele ai manisi o kuskala po ngis o le Jaws o awhia. Paule mea. O le nguspepana sa mo observa. Ua alu ala kou o peila kou e pule i kuskala a koa sa mo a koa. Oi ngai mangu. E o mai peye e whaakau kuku. Peye fia kaulu i lui mai la whionga Palemia. Oi e fia whai mea valea. E o marikaimi ngei. Ele o iai mase fo linga kaua ka aka mai. E aka ngia ai se wha lalo angus pepale la observa. Le ai. O leua sila umaaku le kungu. Ele ai mangi fo linga salamo ala observa. Ele ai mangi fo linga wha apea. E o mai e whai se lato whaato e senga. E le whainga maa loa ma le whionga Palemia. O ai lea se le valea. Se kali mea au kou Jaws. O ai lea se le valea. E aka ngia mai kou kusi leanga ave la whionga Palemia. E se le Palemia. O le mea sa oanga. E aka ngia mai kou kuskus whaangukunkulua le wa mai. E se le Palemia. Ai pei wa kou kuku i mea valea ma mea pio. Oi le ngei observa a mio i mangu. Oi lako. Se kou sila Samoa i le mea leo whai ele observa. Samoa observa. Ua manga o e ka inga umaaku i ele whaalapo konga le au kuskala i Samoa. E pui lako mea valea ia sa whai. Mea pio. Le ngau whaalongolongo le kala whawhinge lea pese a iku. Whawhinge leo maliaka ngafi. Nga whai ile ai maa moe lea o maiafi. Whaali mai eilonga le fia malonga whaangongoa i le Jaws. O nga wale aise se malu ai. Wale malu langa ayak lako ayak kau i le Jaws. Kua ia le Jaws i le aise puipuinga e pui inga ia. Ai whai mai. Ia. Se iai foi se sau e avenga iai la ke o ko olua i kai me oi faf. Oi le ngei maile. Tu lau lava Samoa. Oi ngei kangaka.
sole. O makua i o ofo. Makua i le ai se mea ka os fai ai ola. O i ngā i loa mai ai koe i ngā whawhinge le whawhinge lo mariaka. E wha maua lunga koe fia poko. Le ai se wha alo alo. Ai longa i esong kama. Ai o ngā mio i e whailong kama. E le wha alo alo. O le tamā o le atunu. Na filifilia e le atua. Ai vai e. O ka ngaka i au makua i ke e ai whai ngā mālo. Ma le a fionga i parimia. O la ukala sa o aleu whai aku ia au kou. Ua au kou mālaia. Ai sea ona ua au tau te i le filifilinga le atua. Ua au kou whaasanga kau i le filifilinga a le atua sa whaia mo sa moa. O le al filifilinga le atua. Filifili le vaenga wha au whai a le whaas e taita ia le malo. Filifili le afionga i le susunga i le la au le mali etoa e avea mataitai o le malo sa moa. E avea matamā o le atunu. O lana afionga i le pale mia sa moa. Eva ai ko winga wha amangu i eva ai akule. O winga umaia. O whaakaika inga le anga umaia. Ar ka ngaka le ngei o sa ilele malanga vaenga. Lea ua makua i folo umai me iai. O ia feo sofi mai le joas fai mai. O se tua lalo koe sa asa ele fafau. O i ngā ua kou roa mai ai. Kou ko i lalo popo. Kou ko i lalo popo. Le ai se ukanga ka mai ia o kou. Ko ke leo sa vavali kula fongo. Yes. Ngā kou ka ua mai ia le kaung sa vavali ia le au kuskala. O le ala mea o kou kaunga fai. E ka kau ia o kounga fai se fufuanga la observa. Ai le i fai se fufuanga i le afionga le palmia. Ala mea fai. Le ai se kounga luenga fai. Le ai se kou faukuanga nga avel sa mo observa. O whaafianga fai. O whaafianga fai. Ele whaakasi. Ele whaalua. Ua akulasi. Ma leo se kaimi mua foilingei. Nga kulia se ele observa. Ma fai ele whasalanga observa. Leo whea sofi mai ngei au lango le HRPP fai mai o se taimi mua nei tala whaasol pito. Kango i kou ha. Oi ke keng kou maka. Ma fai kou susuenga i mea nga kukupu mai i pūlenga whaahiki la kule e pasa fai. Ale o kou mai kou mangu pe kou ke fia o amionga mawinga umaia asa ilele lea fai. O lea kau ke iloa i o le ka ngaka ngei o lo kuma losi. O lo kuma losi mai kua o le nguspepa lea. Inga ia makua i kau mawhai e fai se awala inga ia malepe makau le anga inga ila fionga palemia malanga ka inga i kaimini ngei. Ia vai lau fea sofi fafo. Lau fea sofi fafo. Oso mai ile mangunga le o Barbara Airport wai. Fai mai an kuskusinga. Ai le ale fai lei susuenga. Lea fai ngā o fai kau kua ngei kuskusinga inga mai oi i fiki ile asosi kuskala fiki. O aia mafua mai mea ia. O le inkia fiki ngai observer. Ua ka kau ngā fai se fai unga. O la ua ia lo ua ia mangaku ngā wau. A fai o ku ai ngā nguspepa ia pe whaau liuli ko, whakau kee, ile fina ngano palemia man whai ngā malo. Ua whakau kee fo i nguspepa lea, e fina ngalo o le atu nuu matangata a toa Samoa. Lala me kaungwhai. Sa ilai sengi. Nga makua i mu efu le observer i lalo kai ka ingai. Lalo kai ka ingai kule epa. Le ai ma se mea. Le se mea. Le se mea o saurunga. Le ai ma se mea o saurunga. Nga oso la observer fai ngiang wham kalanga mus fea akoa. Ai ko mai o ko Joas fai mai. Kua lalo mai so le talo fai i le afionga. Ua le ai
se kou ngofo I lalo ma kou ma fau. Faila o kou review, analyze, po ai lea se se. Po ai lea se se le vā lea. O lea lau kanga ka o aku kakai se se. Se se le observer, se se le Joss. Ai sea. Sa kakau ya o kou lea le Joss, nga wa ai aku loi whainga le mafau I o le observer. Ave yes kou lap ka inga. Ave yes kou lap ka inga. Ele o tau sa vavali e tu sa mahalo al tu la fono. O protocol, code of ethics, lea e whakau kai e kako ngā ruenga whakuskala. Ele I whaia. Ele I whaia sko ngā ruenga. Ele I whaia sko ngā ruenga. Lea la ua whai le whai unga wha maongi a lea whionga palmia. Ai kou I wha mai koku alana. Se va ai ngai lo ai kou vai keli. Ma kou vai au kele lopo po anga vaanga e kele fisiringia ko va au kele lo po anga vaanga fa kau kai e konga ruenga. Ia lea lala a maka nga kua ia I fua ele o afia. Awa avea le ngengus pepa ko kas. Ma mea ole a ingosia a ko ai le Joss. Ai sea. Ele kioses langa ele whaia ko ngā ruenga mua e kaunga whai. Le kaimianga a maka inga whai winga le mafau I ala observer. Saka kau long kou kumalosi. E pui le kou asosi kuskala. Nga kou ke ai, le ai. A leo kou mawhi wha adiali main kou mamalu. Kou mamalu. Mar kou a ia kakau. Ai le ai mas kou pau e kasi nga whaia. E fofo ai le pou lea. Ai le ia vea mapapala. Lea laua a vea mapapala. Wa mangongi leanga. Whai le whai unga la whianga palmia. Ai kou filosofi mai. Pe kou kam whai pui. Mea valea ngengus pepa e whai. So le. E sa o kala mana tu le. Whaianga po. E sa o kala mana tu le. Wala ka mai kai mi wakaunga po se si le au ngi inga au mai mimimi nga kuskala. Ai mai sial inkia nga. O kele whai aku pos kau wha makau. Ai iai le kaimi. E uanga lafo al pa o le inkia nga I sesi o tangata nu o Samoa. Nga kou I loa lola ia o le mea leanga. Ua wale la vai la tunu ang sa mo I ala ukala. Wale la vai la kungu ang sai I a mionga ala observer. Ua laka mai kaimi o le inkia nga. Leanga Samoa ia kou wo le lei ko ke whai kau I kuskusinga ale au kuskala mai fiki. Oia mafuai. Mau kingo le inkia lea lenga whai li poki nga kustia le inkia lea ile asosio kuskala fiki. Lea ngau whai kau kong leila. Pe ua kuu mai le isu al au kuskala fiki. E kuu mai kukongui I whewho. Ia Samoa. Oia mafuai o le inkia ngai Samoa. Ola ukala le whaku ia au kowali Joss. Awa lava ngai whai kio sesi o kou. Pe awha pe iai ia sesi e o osonga lima I le inkianga. Leanga waila Samoa. Waila. Walai kanka le kungu. Wha pea o kou a fia kanka Samoa I kou meanga whai. Le ai. Waila. Awha pe iai ngi pe whea kukupu mailanga ele wha pe ngi a ngelu kanka Samoa. Ele va pengi a ngelu. La sau ele ngei ingi kia, whai le mafau I kokongu o kako whainga malo, e le malama I le anganu. Whai le mafau. Wai le mafau ma le ango. Ma le laku mangila lava pala aise mangongi le anga. Ai manga o alu, e afu, e wheloa ilanga whiongat palmi. Wai le mafau. Koke le mama. Joss, kou kele mama I winga ngaka kai whai. E kau wale ai le sosa ieke au kuskala. Kou kele mama. O iai kou oso kou opungi. Ka ingo.
Ele o ka ngaka umare chos, langa lo ke iloa tangata o taitonu o lo ai e fōringa mai, ua ta ina tuai, onga ole au fia ke ia le ne fōringa mai e fia ke mai i la fionga palimia mal whainga malo, mo i ala ukala. Mo i ala ukala le whai aku. Au ke makua i whaisinga uofo. Whaisinga uofo awa, ole o mai o le Jaws, a mai le lako kua lalo i la fionga palimia. Whai mei koe sa ale whau. Soli. Kusa ua makua i ova male ofo. A ole ngusi pepa lea. Ole ua mori mau sa mo a koa ngusi pepa lea. E le ai masea nganga pei e kau ole sau lalo. Ai sea, langa iai kankara e kumai kua. Mo ia e iai kankara e kumai kua. Au wangi kou whaavai en meanga. Au ki nganga i loa e valea whaavai. O rau kala le whai aku, sa mo observa, o lo sila le akua. O le kou wha mawalulunga, kou kei loa le lei, lo kou se. Kou kei loa le lei, kou mea valea nga whai. Ai kou ke mumusu, kou ke whako ese, il whai ngā maa loma le whionga palimia. O rau kala le whai aku. E le sau le kahakanga e kuma yo o kua yo o kou, ma whaaso oso o kou. E pungi le kai mea o me le malaia ya o kou. Mo ia. Kusa or ka ngaka ua wha malaia inga ele akua. Ngai sau wha oso o kou. Maso solo a kua ya le malaia ele aisea. Ngai ua kou sisila nunga o penga whailang. Ua makua i kui pala o kou ele aku nguu. Ole mori maunga. Ua makua i kui pala o kou ele aku nguu. Ngai kama i ka ngaka whapea. Ngai lango ya o kou. Aole majority ole aku ngu akoa. Wa makua i kui o kou. Ngau kou wa ai e iskuskusinga. Kou malaia. Whapeo lainga ngi ka ngaka. Kou malaia. Ngau kou wa ai e iskuskusinga ka ngaka. O i ngā kou kei loa i wa whekuu o kou ole aku ngu. Nge iai ala se si o kou le observa e sao mai fia poko. Mai fia mawalunga le ngā. O lau kala lo whai aku. A kou le whako ese. I le whainga malo. E kusai ma kou mea valea. Whaunga o kala pepelo. E whaleanga i whainga malo. A kou le whako ese. O leo o whai aku a. Koe kangi fua viu e lunga vao engeri. E koe kangi aku. O leo ngā woku ai. Aisea. Ia ku'u le mea lea i pū o kou mentoring. Ia ku'u le kala le ia kou mawhau le lei. Ele i fifilia e Samoa le whai ngā malo. Ngā fili e le akua. Fili e le atua e ala i tangata Samoa. Leo wa whai aku. Ele se sela u kala le whai aku. O kou mangkua o le kau loko lava lea aku le epa. Au kula i mai e a vean palimia. O le kau loko a lea kakangi o sa ilele au kula i mai e a vean palimia. O to finga uma e mai le atua. O to finga uma e mai le atua. O lo o sila fia le lei e sa ilele. O le to finga a le palimia le wei ngei. Ma le whai ngā malo, o le tofinga mai le atua. Ale al meo kupu, ua whaauli uli ko le mawhau. Onga o le loko ika, ua whaia inga, wako ila popo. Sa iai longa mangaku, e longa o langa wha al porkiki, e le sui al palmia ngā o ngā ia. O le ala tofinga na sui ai, o inga sui al kofinga. Ngā sui e le akua le kofinga, i ngā ua wa ai sila aku le akua, ua ese le ala waa le la alu iai Samoa, i lalo kai ka inga sa ilele. O le ala waa langa, lea ua kai ka inga kwa i mal observer, lea ua mai, ua alua.
ia kou ngofo sila fia la o kou ia observa, ua kou malaia. Mo ia langa ua kui o kou, ele a kungu. Ele ise mea la aku ia i fuanka hanka pea wa ai a kuolo se solo la vai la mia tonu. Ma ele ai fo ise mea o Samoa, o le atunu Kelsiano, mai man malama ila na nganu. E whako ese lo ma wha maua lalo skangaka. Waveanga koe sui ma whauwhaunga ngaka. Ai a sila aku le aku ngu e wha au liuli ko, ma peye wha maua lunga, ma peye fia sisifi. Ale alme kupu, whawhea ngai, ku ia le aku ngu, ku ia le aku ngu, ku ia le aku. O kou la ia Joas, ia koe whai le leis kou, koe liu ko wha, liu ko wha. O le whawhinge lau marieka. O leo wa eku pe wa avea kau kalanga le mawhau ma le fia ula vale o le finge pupulu lea. Au leanga pe se iku. Tula ula wa Samoa. Wa avea langa karangoanga le ngawhaiang ngafi. Ma mea wa wa eku waipe wa kou wa ungai kou kalinga i mea pepelo. Wa ungai kou kalinga i mea pepelo. Ai wha tua na i le amia tonu a le tua. Faisi kou whaiunga. Faisi kou whaiunga. Awa lau kala sao lea le pero lau kala. Ua laka mai kaimia le inkianga e ngengo i eska mai kiki Samoa. Mo ia. Owe Samoa ele kai anga. Ele kai anga mauli afa pe wa ai aku. Oai ni ngei ka ngaka. Ai longa kau lia i ai sau ingei pe kau lui ka Samoa. Sau kau mawhai e se sofa leanga nguu tu maanga wha Samoa. Sau se sofa tu maanga wha Kelsiano Samoa. Oi ngi kaka. Ale me piko siringo ingo ai. Ole whai i le popula mukin le la. A olo o sila umaku ai fo fonga o tangata o le atunu. Tangata e onga le akungu. Ka ingo le inkia. Josh, ia kou whai keke. Ua sa la sesi o ngā whaapea mai. Ele mawhau kangaka o le a pase po i le inkia lea. Le mea kau whasao. A whaapea le whaiar ko ngā ruenga o le a kukua kulua kangaka e whaila ko ngā ruenga. A whaapea ko ke manga o e kausi while mu. Whai le ami o kongu. Whai le ami o kongu. E whape ngā whi o kou i observa. Ngā lawa ai aku peila maungu ma ia o kou sa i lele ma observa. Ngā la peia vai aku ngā la ko sea ko ia. Ku oi pea kipi malanga vaenga, langa o kipi. E whaangukungkulua. E whaangukungkulua mo ia lau kala. E whaangukungkulua. E whaali mai fōlinga aka au le loko e kumunga o kingi whangu o masa pelu mea iai. Aua langi sesis. Alewa aku peila wha la ka inga se sea kua ia o kou le mela. Maungu ia. Oye ke ai pea le Samoa observa. Oye ke ai. Se ilai senge o malolo. E piko siringa lango ke kanka Samoa whai unga ngana whai. Pe a wha apea. Kau ke alu ale mea ko ke manga o koe whai aku whai unga ale a whionga le Palmia. E rei whai aku Palmia me la kuri moku. Le ai. E le i whai aku Palmia a me la kuri moku. Wa sa o kou. Fua se tapu. Ia whai maa o inga. Ia se wa ai. E le a koses fulmi hunke karunga alu i whafol pupulu. Au leanga ngane. Ai koe sau fo yes kuskusinga. O kuskusinga la wakakau longa whai ai se ngai o ingal malo. Wakakau nga whai. Wakakau longa kuwa e lua lor malo. E makua i ka ua se ma ia whai se au ingal ngus peparia. Leanga o le mea le lava ai akuai. Peila avea ngus pepale e whai ma whakai ka inga leanga. I le kele o isi vaenga whasalau au kuskala mal au whasalau. O le lava e kula afa pe sao ngel mele ngus pepa. Ya ako e kupu mai mea fe ngi pe fe luma.
ole a maka lenga fa pela ko kela kuskala le ai la le wasau ka ko faiala a kuri ka ko complain nei pola la menga la ko kalia ile observa o mela nga ele ilo ka ko o aikia o manga sa ilele le fai mai kuale ngus pepalia le fa sei ngai ka ko sa mo awangi o ka ko se aua ngei ka ko se makua i o ingo pipilo ai ko fai mer fai unga le joso tu lau la vale fai ila fionga al prestini al sa malaleng sa malamel ai ma moele o mai afio o le sunga ya lang ka umai o la auli fai mai au ya la auli sei va ai ko ai nga fa opunga fa pengi kwa ova mare o fosol baka kauang fai unga ile inkia fikinga makua iku yang ifo fa kala loa ale ai makua ikongi askek po vevela ahol kamo ke po ngalo kango ava vai vanga le fa sau fa folenga o vevela ai kongi ai lo e lava le vevela nga ia se manatuna e winga ile Joas man ko melo fai ka ko fa sanga mai la ko ingalingi le ko ingalingi o te leiloa po ngalo ia ke ia anga ka inga fa hiki la sa fai mamalu le kungu po le mea o laenga ke manga kua aolo o ia kau mawhai ia fa valea ma fa olo a kaua le mamalu le kungu o kere manga o ka fa soa kere manga fa soa au ka oko nga po mo fa longo il fa soa le uso ya manatulile se peua fa pea a ku le mea lea ya lo langa o la wasa la lau lunga o penga whailangi. Wasa la lau lunga o penga whailangi, la fonga al koe inga lea, ku wa iai, le pā le mia, man whainga mālo ilang whai ungang whai. Whapea a kue alu. E o inga kai se inga i le fina ngalo ma sila lea tunu. A iai lo kot kongunga. E iai lo kot kongunga maumaku, e le koe iai mase Samoa, o koe karikongu i se upua se kasi e sau mai le nguku o koe inga lea o sa ilele si sila mai o koe ki ripile whamon mone la e te lango inda la whai unga le pāle mi o whai nei e whasai ia le Samoa Observer o na toi au waisa na whaatara noanga ma toi tala noa i se minister gabeneta e makanga ai sea Amukwa makanga wala le vava mai ko ufafu. Vava mai ma tala tonga o tustala la landi la ko fa ko langa. Ya malori le malori anga. E lo ko yam sambo ka blanga ngai le malo sambo pe e nga wa menga fa ya ku e kai nga kalanga e musa kalango wa lo kwai ia fasili e fa fa ko pega ko pure ia e musula e avo e fei ka pe ka ma wa la ka mai maka e o foi ma ko kai e machale fasili o ele mo meu upu to fale ngale fai mai abako e la uki o mako faka o fangua ya ako ma ya e kasala ba tato wala to moto infano saina o infano fale manu ma faka o malo faka mo fango fale manu e sa se bellete le te lo malo o matala fa to matal kala no ala wa fa kwa ile kapeka fa kwa lo ko ka ese mga me a fai fo i sili
Ile tulanga na whaunga ko pe kausao ia inga mako whaunga. Fesidi kako kama whasalau le afio ile ya le afionga ya sunga ya tulepa. Pe pole aso na langona e winga il faiunga le ala fionga palmia le fai le ile ngus pepa le ole obsava ai sa sava ki nga fai ai ngus pepa sole. Ai fai mai le kalia kule epa e matanga acha e matanga awala leva va ai mai atu no I fafo ma faala potopotonga tu stala le lalang la tote fatu la ngama lo le lei ma lo le anga e alu wakua ya masamo mai tau mai sila mai le atu no I fafo ma tu stala lalang la tote fatu la ngama ma lo le lei ma lo le anga e alu wakua I masamo. Walu kuskusingal au kafaleanga fai mai ol tai mua leanga kupu ai. Ele lei arka ko woi va ili le lei lainga ma vai lainga o kaukala mai esa ilili. E makanga. O lona winga. O mea ia sa fai e kuile epa ili observer. Ole le a fea lava le a fionga po le fionga totori langa sa iai fo ile meang kupu taimi le fionga totori ole a fia ole ale o lava sa tautalanga le fionga totori leanga ele ai mase mea o a fia ai lana fionga kokoli il porkiki leanga le wad rest in peace il porkiki leanga le wad ole ka iale ole afi o sailele neo fai mai e matanga ai nga kupu ilong kaimi ango ko sisila I fai I kiripinga nengo kanga fa pia koi malaka ilanga kaufa maka lang kaufa maka ole kaufa maka ula sa wai e koi fai lang ko kala se fal pui sa o kala ka ngaka ngaya kai ka inga sa mo fa mangu fa hikila fa ngong kai inga e ka ngia mai ang kala nga won nan men kupla observa bang e ai sa ileli e ala ele makangalan be ngali sa ileli levo ko ai mafau nge ya inga wele ko palmia ele makangai ilo vai kai ele makangai ilo vai kai mi sa ileli se va ai no kala sa ko fa fonga le kiripi maka mai makanga kau le fai unga kusa o mea umaya sa fai e sa ilele il kaimi o langa kai ka inga o fainga puaa umaya nga fai ngi ka sa ilele I ka ngaka se ka ko kungu I kaimi o langa kai ka inga o lea ua ia ku wai uma I le fionga al palmia o lea to sila tu le fionga al palmia sa moli mau lava le atunu I le alo le ngangana o le tamali'i o ana saunoanga sa fai aile ial ese ial fifinge pupulunga le ka ingoi ave I se nganga mawalalo momoli le fe au I se nganga alo ma le loto mawalalo ai ka mi kule epa le se me va pega ngal vai kwase fal pui vai ale woso mai fai mai makanga ele le va ai mai o ai foi
Ie loa kai ka inga le leim kai ka inga le anga. Ka ingo ingoi. O lea ua ia koe whai mai lava, langa kai ka inga sa kai ka i elea kunguu, i longa kula i mai. La kai ka inga, leanga, ele ikea. Ngai kei lo le lei ala sila mai ia, au whasalau, ma kunguu mau, ai le ikea hai. Ele ikea hai, lalang kalang whai apan marama, kula wisu le me au kefie pule mai fu Samoa, wai wa ai. O mori mau. Erengi mea pesto me ku fai aku ai. Lalang kalang fai ya pan maramai, kaiminanga fai mai kala pan maramai aku le epa. Lalang kala kulo isu ngai o kifia pule mai fu me Samoa. Yo vai, ngakea. Ngapa pole ku le epa, pele lei pele angalang kai kainga. Le ai. Pule nga fai kila ele kea. Nga aku ila epa e pule ya Samoa malang kai kainga. Nga fa alo iai. Lei loa kau kala whaaloalo, lei loa le vāwhea loa i makangaka. Aisea, langa ele kupua is a foundation ma losi e fau o longa ola kupua. Kupua e so se ainga, so se lalfanga. So se lalfanga. Whai mai, awa ole meanga, e whai e a kungu e kaika e ka ngaka leanga. Wai wa ai ai. Anan mele whakau ai. O leo ai a whakakau ai whai unga la whionga panmia. O kaika i o ka ngaka i o mea i e whai e kaika i e a kungu e kaika e ka ngaka leanga. Ka ke koe fo i ai kua kaimi o lang kaika inga. O leo ngofo ngai am koe whai o ngai o ka leanga. O lau koe kaukala meanga ia ngai ia manga me whai. O ngai ia o ka kareanga. Ngai ia ka ia rea kungu ka ungal mea. Wha fika. Kai ka ia le. Rako al me whai. Aere whalongo, whal pui. O le iei wha maunga. Kai mai. E mumusu e karangoa. Awa aruakua i e whesiri. E whawhewhea ko kupe ngā ua ko pule ai. Ia, e musula e kali. E musula e whika pe a ka umai. Awa fo i lea la ka umai ai ma maka ngā. Go manga kua le lei mai kau le lei mai a o aunga aka kaiminga whai mai lang kala lea. Walang kala ke au whai mai. Ia e musula ke iau koe sui. E whika pe aka maka le vilo. E whika pe aka umai awa fo i lea la aka umai ai mamaka ngā. Whai mai e musu e kala ngoa o haile observer. Mai e musu e kala ngoa awa aluaku ai ia whesiri. E whawhewhea kou kupe ngā u kou pule ai. Whalongo mai. Mai kau mai. Ia e musu. Aiwa koe kau le mawhau ka malo ai kupe tsunami. Kupe mangsa moalenga sisi le John Campo. Ke iar koe sui ia. Mai e whika. Ele Samoa na tosi la sila e iai se mea o tupu. I kaimingei i so o se interview. Aelei wha maloloa e se la whionga Palmia Observer. Nga kou wha alongo so se kaimea interview e langa whionga Palmia e o kaime ele Palmia ai. Nga kou wha alongo e iai ni fo linga pe ye ika pe ye musu la whionga le sunga lau le maletoa e tali whesiri. Le ai. Po o a whesiri whaavalewalea kuskala. Saunia e le atua mawhauwhaunga le lei le sunga lau le mali atoa. E tali atuai, tali malu. Tali i le nganga o le whaaloalo. Ai aku lepa. Ai sai lele. O le makua i le mawhauwhau a ngei ka haka pe a sausfili se whesiri ai loe mauai. O le makua ika ka lea e moni mau.
e fa maunga le fesiles ka mai mo mi fa ngale le ngafsile le ila foi ile mangsamo alalang kali. It's a stupid question. Stupid question. O ila le koe kaukala I kule epa. Koe kaukala ngaya. Lea nga makoe wha mao ngia mai lava ile whaatata noanga ale tō whaia mua whanua. Chadat, ma tu ile epa ngafi. O kuila epa fo inga kulia esele sui ale Radio Polynesian sa yai ile kaimi o langa kai ka inga kaimi wanga interview. Kuli ase, whasa mga interview. Ay siya, ku iya ko Radio Polynesian Facility. Ay kai, kuli. Lele wakapungya ya mala Radio Polynesian. Say ko sila la sa mo ka ngaka fangukung kulua ka pepelo. Wakang faya ku uwai leleanga ile sunga lau le maletoa. A o mea umaya sa ia faya. Na tau mori mau lelei, ile le ma fau, le fa alo ngi ka kule epa. El waku John Campbell afo. If I interview. Arang kala fa mai, you cheated to the lele, say mai le fa ko ole. Or ka vale. Vai. U konsine sila sa moa, I mea lenga ngana ma yele nguko ngiko inga, o mea nga ye faya. O mai, o se mea le lei tele lea I le tele o malo, o le matala o fai te toa, matala tala noa. Matala o fai te toa, matala tala noa. Ngā ua kou mai moa, ngā ua koe kuu mai lunga on Facebook, ia le ngai o inga le ma fau, ka uwa lea ila kungu ilang kai ka inga. Nga makua sala lau le lalangi a koa. Mai mo ni maule kungu. Ele I manga o e kali sili a John Campbell. E whakakau I kuper sungami. Whakau kuper sungami. Ia wantira ia. Se lau ongos fulumang kupu milionga ka la Samoa kupe. Nga wha mea lofa mai ia kungu ke kele o le lalolangi. Efe sosoangi ile mawhakia o si o tātua tunuu. Ile tsunami. Nea na mai mau ai soifua tele o tangata si o tātua tunuu. Alea kala kune e paleng whai mai lunga. Nga le kolus fulumang kupu milionga ka la. O whea la le siwa e ngā kupe. Whea. Alwaku John Campbell e interview nai tangata sa afia. Ile tsunami. Lea kali ngai ngaka. Wan mani. Ele imas kupe ang mako maua. Kele I lopo whea alu ngā kupe. Wai vai Lea. Lewa koe whaangangana mai lava e lea tua. Whai aku foi or ka ngaka ua malaya e aka ngia I ang kalai whai. Koe whaangangana mai lava e lea tua. Anga mea nga whai. Le ai masesio Samoa. Nga moli mau ingi ngai o inga whaapea ale sunga la au len mali toa. Le ai masesio Samoa. Sava ai e le fia tala noa le susunga la au le maletoa istustala. E moli mau foi umatato tangata Samoa I ko ai ngā fesili whaavalvalea ngisa kuskala pe kau mawhai e lu I ai makofo la fionga al palmia. O le asa o tō whafonga I le tali la fionga al palmia, tali I le ngangana whaaloalo. Tali I le ala mawalalo. Aisea, whaangangana I le atua, fua ina I le atua ma faufaunga le lei I le tangata whaaloalo. Tangata e mafuta I le atua. O le tangata e whaamoe mea uma I le atua, e le whaamoe sona malos, e le whaamoe sona poto, ai e whaamoe mea uma I le atua.
Alalas ko whalongo I mea. Ia ngau ko sisila iai. El waku John Kempo e fia sila kuai kupe sungami. Leanga o le moli mau mai ainga. Le ai ma se kupe. Se lau wongos fulmong kupu milionga kupe fa me alofa mai. Ai sau fasala lau. Ngai kai fasala lau me lunga le ea. Ngai kolus ful milionga. O koula ia au langolango. O la yo e fia sila kule epa po fea lesi se lau mong kupu. Afai ngal kolus ful markasi pe kosu mal lima le fa mai kule epa fa me alofa mai. Au le fa maongia se lau wongos ful mong kupu milionga. Se lau wongos ful mong kupu milionga. O fea la le walu ai lesi se lau kolus ful milionga au sapora se le HRPP. O e fesidi. O le ngangana le nga, lea ua ngangana mai ai sa ilele. Kusa o la imagine sa ilele, anga mea sa fai. Ku winga iloa, kua inga iloa la fionga ile la au del maleto. Ase kau sila samo. Mai, e mumusu. E me musa kalangoa awa alwakua ye fesidi. E fa fe kou kupe ngā ua, maua iloi. Makua i musu a kalangoa ya John Kempo. Ai mai mole kungu, New Zealand, kuskala Australia, Amerika, ali Amerika. Lalang menga fai, he shut the door. E ni mga oi kalangoa yai. Ale alang kalafai mai, o se mea le lei, o le matala o fai to toa, matala tala noa. Kuli sui fasal lau. Kuli sui fasal lau. On the radio's Polynesian. Suspend la observa ilalo lang kay kainga. Lalas ko sila. Nga kupu mua. Yes. Fafiang kupu. Fakeli. Ilalo kay kainga ay. Kula epa. Suspend la observa. Mu la observa ilalo kay kainga kula epa. Kuli kuile epa ia le suyo le fasal lauas Radio Polynesian ele fi fa alongo ile ku ia ko vasili as tamali ile ia wala le e musu pe aku ia ko vasili o ke le iva ia uia o musu le sunga e lau le maletoa e kalingi sili ki nga sila fia lau le mana to ang fesili fa valvalea wa umang fesili mailes ala foko sili mailes e kali ile nga mawalalo mat fa alo ai sea le nga lo sila fia le e lau le mana to le vale malo mal pa ia mal malo le autostala ole mafua anga foi le nga fa malo lo le tu mawai le samo observer ua ala ngā tatau ma ua tala whea ngai ile sila mai a Samoa a toa. Sila mai. Anga kuile e palea. Rese! I veo karangoa whasili whavalea wapenga. Kereo whakuang kala. O le aluaku sa o e meang kako moli mawai. That's a stupid question. Ala me wai kai vapenga leanga foi uaika e sa ole fesilia king as kama inventile mo mimilenga. Kama me kongwa le nga lu kan fai evade le the privacy le property ala fi ngot pa mi. Orang si sa ala nga fa alo la ye. Les fa alo. Whatever I pay longa fingi, pay longa granddaughter. Whatever I wasn't may ask a stupid question. Kaka uaika ki ngā onga ea e Sao City. O aila le whakau e kalasa ilele. Whakakau al kalasa ilele yanga ia. Whakakau al kalasa ilele yanga ia. Whamai e musu, whamai ia e musu la ka ura kupe ke ia le koe sai step park maalua. E feika pe a ka umai awa fo ila la ka umai ai mamakanga ia ole nga ole makanga nga fai sai lele ele fai ele fiong al pale mia se mea fa penga se kas se mea makanga pei o mea makanga nga e fai ko yangu savili ko fa ngana mai ia o mea nga fai
koe whanganganga mai oe I au pūlenga sa wā sa whai I ka ngaka le kungu. Ia wāla ia. O le whai akula ukalalanga I mori mau. Koe maka ngau manga oe e kuwa ku lunga le video nga. Langa I whaisinga umi. Aranga ukango save. E umalo ukango save lunga Facebook. Mai umaya wanga mio sa whai ku skala mai fafo. Se va ai. Makua I winga kufangua va penge ai o le kai I le kungu. O ki whakaika ingana ia sa mua kau ke manga oe. Walaki le kumai. Anga kumai. Wale aonga. Kau ke fiwa kau whika. Awa pule sa war ko inga kako. Ai e aki sir whanga le atua. E aki sir whanga le akua. Wasila fia le leia le atua. O sa moa o siona tunu pele. Mai le I fina ngalo le atua. E whaapolonga ona tangata. E ona lava taitai. E le I fina ngalo le atua. Wasisila mai le atua e maka ukia le mea la kupu peangkula I masa ilele. Whapele akua le ai o le akalo sa mala. Awa o le mea mo I lava ankoe kula I mai koe inga lea. Kua maka ukia le mea lea o I kako kungu. But whawhetai le atua e le olona fina ngalo lea. Silifia le atua e le fina ngalo le atua e oi ona tangata. Mai se taita inga a la tou lava tangata. Ia le na. Ole la ka unga le wangale ki alfa Samoa. Miracle. Va venga. O se va venga na fai e le atua. Sa o alea ka laa. Po le ale mamaolo o ka maimal mamaolo wa ai I lo poko malo fa maolunga I o fa ilonga malo ka mai. E kasi arka le akua. La fopa. Lan melo e tatou. Wala vea e tatou. E le atua e ala. I le filfilinga se tatou atunu. Ia fa ai keke la o kou ia pe keke e. Il fa inga malo male fiong al palmia. Ia kou fa ai keke. Deanga o ia kangia mai ai ua kou keke e. Ile fa masinonga tonu male filfilinga le atua. Kou fa ai keke ha. A fai e fai kou fa au ko male pe kou ke fia. Ai mai sea kou le observa kou fa ai keke. O ngā ua lua kusal melo va ai akuai. O awala ye le kua le wai ka penga fa maloko loko makuai fa maloko loko asea langa ngai kai fai ama kau o ko e ka ngaka ua de esele kua mamalu oi o sai lele le o le fa mauninga le matala fai to ya makala fai ko ai fiu a John Campoy e fia fesili aku ai makua e no makua sat ta ko ingale de to langa kaka makanga wale ma ka kalam fa makal fa kai o lo ngo fuanga yem fa makala mai la kung wang meng fai e musu kali fesili e lo e mawai ai mai sa okupe musu kupel mang Samoa kupel tsunami ya wala ya oleh nga ai sai umarang kala fai ufai mai ola ua fa tuanga kapineta fa kuor ko kai ese mangamea Allah kau ave fa kuanga kamalo kapengeka oye ke fia alu e fa kuor kapengeka ile fa totua ile tua Samoa tasi e fa kuala kai aya oe nga fa kua inga oe inga ua fa kua kule le aki e pikopo e ke malolo fa ma vai wo ko sila ye Samoa ya le wa sau pe kusa pe kaulu ilui mele kaulu ilui
Whaukua inga ka penka. Whaukua ko kai kai. Ngā whaukua inga oe kai mio e kai kai. Iau mea walea. Kele whaukuanga ngā waku ia oe. Ngā I u lava ina ua matua I whaailo mai e lana sunga le ake e pikopo. Ngā makua I whaukua kia ke oe. Whaalea tali I whaalea nganga. Ngā whaukua inga oe. Ngā whaukua inga oe. Ngā makua I whaama a alo loko. Makua e musua e o markaimingei. Kai alo ngo o il palo ka mua e kere fiaru ese manufo. La ka unga mea ngā le whaukua inga. Kai alo ngo o il palo ka lenga umak ngei le alau mea lau whai. Kau whaleanga, kau kalepe. La ka unga mea ngā le whaukua inga. Ngā wha maua lalo aku la fionga il pale mie ya ke oe. Lau susunga, tui la epa taktai ono sau umange mea, maniere ngoi. O maia. O maia, tatou fusi whau o malo. Tatou whau whatasi le tatou malo. Ngā whaukua inga oe? No! Ia wantila ia. Ole mea piko siring maka ngā, ma ole mea fwoi ngā ua makuai, kuai wha amaramalai ai oe. O lou le fautuaina, ma lou le kalia le fautuanga, a le tamā whaaleanganga. Whaamawai. Whaamawai. Le alau karang whai, le aima se sianga wa. Nia e ke oso mai, e fia kuku ulo wiso ile il whai ngā mālo. E le aima se mea o kupu il whai ngā mālo. O whai ngā mālo kai mingei. So solo uma, ile anganga ma le mana o le atua. Ta ina uma ele mana o le atua. Aisea, le anga e whai la tō mea uma ma le anganga ma walalo. Whaalo alo. O ai mafua mai ai, mafua mai ile tai o le malo wa whiwhilia ele atua I taimile nei. E wha mua mea uma ile atua. E moli mau lava lana sau noa mai, le ngangana mai, e ngangana mai I le ngangana whaalo. Le ai se wha mawalunga. Aia oe. Kei loa wa maua o le sirike alwhai mai a. You stupid question. Ia wala ngā le se senganga. Au e ke fia whau kua fua le ila foi. I ka pengeka. E whau kua la kai. Alu e wa ai lau vaenga ngalu o makua I kai salalau soloa. Lale o makua ai papala lapal mea ngawa iai. Kusal mela we iele HRPP. Wa whai a whika kaka. Kusa peol vaenga whao whai a cancers vaenga lea. Sau lesi whaali mai long fia poko I lunga. Sau lesi whaali mai long fia poko I lunga. Wale no po la kai. Wa kai umakangaka. Ia wantila ia. Alu oe e whaukua le lei lau vaenga whao whai. Ma ia koe vā ili le lei, sa ili se awala. Inga ia mawhai, o ngā koe kai kongwi ngai oe e kangaka. Inga ia mawhai, o ngā koe maua mai esko wala, e kai le kungu, aleu pumongi aleu whea kia oe li papa. O makua I pai feliz sa le mea ia oe. Aya, o pāringo, le koe se mea. Ai se a, le whaukua inga. Le anga fo e kele I uskai. E kele I whaalongo I whautuanga ale aki e pikopo. Auala ke sau, kuulo wisu I le whaangasolonga le fast. Le alwa le fast la iai. Kwa smooth a mea uma. E sa oe lesi koe inga pūre ngifo. Ma kwa smooth a mea uma. No whaalae. Ole fe aua ia mo ka kosa moa I ka ko fason ka upu le ua makua I fasanga mai. Ole fa leanga le mea nea. Auangi kai se inga ka ko I kala ia. O lea uka ko mori mau uma o mea uma ia sau I le fofonga sa I lele. O mea uma ngai mea uma ia sa ia ka ia ila kungu. O le pule ma losi lea ma le pule sa wālea, sa ia whaia I tangata nu o Samoa. A le ua sau ku wai I la fionga panu.
Le ai ma se mea o kawa ai a mea o whapea mai la whionga o Palemia e ama. Le ai. Le anga ua makua I kumu le fua I le mawhau. Angus pepa maalaia lea. Wa maalaia. Lau ka sa oa. Kere fefe whaile upu. Ai se a. Langa o lai ku mai kuan ka ngaka ua maalaia. E whaaso oso. E whaaso oso. Lau ka sa oa. Ele I whaapea la nga ngofo ala whionga o Palemia whainang whaiunga. No. Moli mau masa mo a koa. Ele whaakas. Le whaalua. Ele whaakot. Au akulas. Ale alme le whaikaimingei. Le ai se anganga o le loko mao lalo. Mai whaapea whako ese mai. Whako ese whainga malo. Ma o le asui fui le ai. Ale alme kau whai. Whasa oroa. Awa aku uale I le mangu le alu. Aku uale mangu le alu. Au fika ku iai whal mawhau. O le pui ngā Palemia le o whai sa mo observa. Mo ia. Anga whaapea ku le mangu le alu. E mau ki ngoa e whasi se sire inkianga. A o lea lewa I aku pe e alu e pe fia sau. A kau pe wha kau kawa mai. Le aila. O whasi sa o ala. Po ua mu sa o nga o ke pua. Toa pel tai sa moa. Toa pel tai. Ia o tātou. Tuu pel tātou wha moenga a toa I lana whionga Palemia malanta ta inga. Aua nei whase sea I kākou. I vale I mai kua. Sa kangi. Ki a polo. O ke volo. Leo mai kua. Arakalaka mai kau. Ore kui. Arakalaka mai kalake. Auangi I whaingo fia o ngō so whai mai le tātou whātotuanga I le tātou whainga malo wa iai nei lana whionga Palemia. Auangi I whaingo fia o ngā whaseinga le kākou katkongunga. Tātou talitonu mo le tātou loto atotoa. Nea ngau lele kose ai longo kose masinga. Taluan tula I mai tātou whainga malo. Wai ai mo loko maa. E le I kose masinga kalunga amatalianga luenga whainga malo. Awa makang saulingei. Toa pel tai la o whionga Palemia mana tātou whainga malo. Whai malu pea o whaiva. E whiu wale au kau whaaleanga. Male au ke volo ki a polo. E sasa mai. A maua ar kako whakokua. Kako kai kongu. I kako ngaruenga, kako fufuanga lea whaasosolo aku. Ele ai a mea le se si mea kako ke pole ai. Ele ai a se si mea ia lele. Mo ke ia wala ima se si oso maskalan va lele. Ke ia le ima se si koi fai maskalan va lele. Aise a. Leanga ua tu mea kukuanga la sau. By the end of next year. E solid ale sau o sa noanga na whionga Palemia. Tu mau le tātou whatutua, le tātou aulangolango, le tātou whainga malo, e leo se tātou langolango le vaenga whauwhai. Tātou langolango le whainga malo wa tūlai mai le taimi nei, ave le tātou whatutuanga I lana whionga le Palemia, o alo whaiva I le whatautainga o le tātou sa. Ia wafo le tātou whainga malanga I le nei 5 tausanga o le pai inga. Ia no o tātou lava moli mau, o tātou foi tātou te whaia whai unga. Ai aua kau ke oso peo le oso popa. O lele ai kai o lele, mai o lele kai nga a what pai inga, a le ua ia tu mau le tātou whatuatua. Whako a kākou whai a le whai unga, pea o le tausanga muli o le pai inga. O le taimi nei. Whalau malu lo tātou sā, ave le tātou whatutuanga, tātou ta talo mo tātou ta puai. A o alo whaiva lana whionga le Palemia, o lana ka peneta ma tātou whainga malo. A wāle whatautainga lo tātou sā, mo se manuia o se tātou atunu pele o Samoa. Ia, o se whasoana mai le ave taxi, I le neitu o le Kelope, whawhetai tele Samoa la o tau whawhongwhonga mai, whawhetai la tau mafuta mai, whamangalo la tau auna pe aiai se ngangana wale tau tamali I malo tau finangalo, whamangalo mai au, ai a tonu
e toi e au ngā fo ia whale tonu e toi poi pou ai fo ia tātou whainga malanga ele au pea ele ese mea ele a mea tonu ele ese mea tonu te mi uma e iai lava sasi ia sasi na e whai mao inga mo tātou au ana ingalo toi whamanatu atu like ai mai se ale like share subscribe le kako channel uma nai ale whangasolonga tātou maftanga subscribe kako channel mawhamai kako comments maanga iari ele leian ma dia wat pala vale famon mole lai wale to tupu nga fanga wa mangunga yo mai le siku nga mai pala vale mai ia nga upoloka ngal pampoloka ai subscribe kako channel fa mole lava e finangalo lava e ke join as a member. It's up to you ele fa tawa na winalo to finangalo ai mo taimi nei Whamanuia le atua, fofanga uma toile nei aso, alofa tele atu, mus malfasoa, mo o tau umalava, wha soifua.